Kumpipate khatna bung 5. Temple lam dingin Solomon a kisakhol. Huan Tura kumpipa Hiram in Solomon kiangah a sikhate a sawl hi. A pa mun ah kumpipa in amah thau a nilh uh chih a lah a na zata ngal a, Hiram in David a it gige him ahi. Solomon in mi sawl in Hiram kiangah, Ka pa David in Toupan a khepek nuai a a koih masiah a kimvel a mun chih mual chih a kidounate ziakin Toupa a Pathian min adia in a lam a theihlouh dan na thei hi. Tuin Toupa ka Pathian in mun chih mual chih ah muanna hon neisak ta hi. Melma leh vangsiatna leng a om kei hi. Ngai dih, Toupan ka pa David kiangah, Na tapa na sik in na laltutphah ka luahsak dingin ka min adingin inn a hon lamsak ding chi a a na gensa bangin Toupa ka Pathian min adingin inn lam ka tum hi. Huaiziakin tuin Lebanon tanga sidar singte hon phuksak dingin thu pia inla, ka sikhate leng na sikhate lakah a hong telsam ding ua, na sikhate toh ahihleh na chih peuhmah ka hon pe ding. Zidon mite bang a sing phuk siam ka lak uah kuamah a om kei uh chih lah na thei ngal a, chi in a gensak hi. Huan hichi a hong hi a, Hiram in Solomon thu a zakin a kipak mahmah hi. Hiai mi tampi tunga vaihawm dia tapa piltak David pepa Toupa tuni in phatin om hen, a chi hi. Huchiin Hiram in Solomon kiangah, Non thukhah ka na za hi. Sidar sing thu leh meilah sing thu na deih peuhmah, thu a na deih peuhmah ka hih ding. Ka sikhaten Lebanon tang apan tuipi pha in a hon lasuk ding ua, non mun sehsak a tuipi a tolh dingin ka gak lopsak ding hi. Huaiah ka phelsak dia, nang na na la ding hi. Nang leh ka inkote nek ding tumin ka deih na hon hihsak sam ding, chi in mi a sawl hi. Huchiin Hiram in sidar sing leh meilah sing Solomon deih teng a pia hi. Solomon in Hiram inkote nek dingin buh pawta 20,000 leh sathau suk pawta 20 a pia hi. Hiai Solomon in kum tengin Hiram a piak dan ahi. Toupan a chiam bangtakin Solomon pilna a pia hi. Hiram leh Solomon kikalah kilemna a om a, a nih un kilemna thukhun a bawl uhi. Kumpipa Solomon in Israel tengteng lakah phutluih nasem mi a bawl a, amau mi 30,000 ahi uh. Lebanon ah kha khat a kikheng zelin 10,000 a sawl zel hi. Kha khat Lebanon ah a om ua, kha nih amau in ah, phutluih nasem mite heutu Adoniram ahi. Solomon in tangte ah thilpomi 70,000 leh suangsekmi 80,000 a nei hi. Huaite simlouhin Solomon in a nasep tungin heutu tuam nasep vengmi 3,300 a nei hi. Kumpipa thupiakin inn suang phum dia lep dingin suang lianpipi, suang man tampipi leh suang seksa a hon pua uhi. Inn lam mite, Solomon mite leh Hiram mite leh Gebal miten suangte a sek ua, huai inn lamna dingin sing leh suangte a bawl uhi.